Bai rong ta klik klik do set ong hela ho. Apirthe pen ingsam ri se. A-Karbi Anglong a-district pen masi kethur pak apo jo. Rong asar kethe keding kebi kethe angton dun laplo ke jo. Karbi Anglong Day pura ning cheparong dun renti uf ning chingsam dun ong. Karbi Anglong Day katalon along kele dunde atum ke avelo bo. La ne inut pen rong bang rat atum kachepangreng abi abo aphak amethang atum cholo bon kele dunde ke. Ai, dil duklo ne. Thang thelo pini pen ke rong arleng dole pole. Athema tove ajo masi Karbi Anglong Day celebration ke jutkoklo mati ho. Mo arni kangsam along lote rong ta hangjo hanghai lepo. Hei, Jangja! Lake, Diphu pen rong chevang renti atum do pangchinglo jo. Ko Jangja nang chubai ong ko mu nita. Iti ko, nang ke kai kita pulo iti phong bak sini phane nang ke rup ke nang hane nang thek masi longlelo. Ba, ko Jangja monit he ko. Nang si nang than bonte, nang ta Karbi Anglong Day celebration along si do pu, neke nang risop lo nang theklonglidet ko bang e. Diphu dunde, PNC jo, Ritori balloon kelun loklo pu ke anta neke call ko nang than e. Ai ko jubu ahok ti ko ne laso ke Ritori balloon kelun si lang boi ti ko. Ente nangtum hem apunu pinu aphan ne hala dak Karbi Anglong Day along kachetong ke ne karju ke Jangja ke nang dunde pu ke ente. Ai ko jubu non ahut akai ke social media akai ho. Ne bang lele dunde det seta ne ke Facebook, YouTube pen langdun lorlo kecheng pen kejut a. Oh, ko Jangja nang bang kereng si dun nangji apotlo. Koson mo je tan ma. U ko Jangja hadak the akaprek apirthe along lake le damrok ason thot ho. Katalon le kelang mekot lapen muluk le ke-ong. Lapen anparta okorjang kelang me me ke-ong parko. Lapen anparta niba nibi hansi kelang me chot lang ho chihin pring prang ajur do ku. Ingsamjir le ko chipet het thap bola tungke. Eh, Jangja do join oi. Niba nibi temari kache-ot kechip ong ong thuke ne kelangdun bang anta phang ok dun sip an ho. Lai ti ko, kopipi dolang ke. Oh, ko itum a-CEM sir ta sexy tan mati ko Jangja. Wow. Shakti Kapoor ke itum a-CEM aphan aning dokdetlo ko bang e. Laphan si bang e Lolita chitin koklo. Au pulo bang ke. Opeya. La-an ta kalilang Jangja. Itum a-CEM sir ta tove ke ingnek hing matir lap ku. Ha aphrang si ma bheko kangni dun. Sunidhi Chauhan lun kelun ke bang ko flying kiss pidun let ma bhe. Sarang e pulok ko bang kehang dun. Dei ko Jangja monit ta ne Karbi Anglong Day celebration dunde ma nang than ta nang than phure ke lai. Itum a-CEM sir ta la sa ke borjak rat bang ali ke. Bang ta inut respectable person iko pia kasi chepa sexy de rei ma ko bang han sarang e pudun mang ta than ta ong ko nang e. Lahai ke lama polo tika. Bang aphan ason anong jo taberi ke monit ta ke. Yo, lason ni he, nang dunde mathang aji ni. He ko bang e Shakti Kapoor masi kya sexy CEM he puthulang ko bang e. Eh, ahok ma? Sexy CEM ma putika? Oh, ahok lo bang e sexy CEM bang e putika. Ahok ta ahok le ko, a-CEM sir ta ingnek hing po cute pik mati ko. Lasi Shakti Kapoor ta sexy CEM pu putika long pablo. Ako ne chu isi aphoto theklong, sir aphoto he ko. Gym along aphoto, six pack do ko, chelem ri. Itum ason epok vak le ta kam ali hu. Yo boys, what's up? Dei kapangjok, dei Karbi Anglong ho. Lapen itum ta Karbi sai de, la dei English la nang si hure ri, Karbi Anglong pen kine. To, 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 nangtum aphan ekdom important alam nang than-i putika. Ne pen jubu hu chinilo nang kopi ma nang than-i puke ho. Tove Karbi Anglong Day celebration along kanun soplo enjoy soplo pai hulo bo nang than-i puke. Choklo ke pangjok la ne Karbi Anglong Day celebration dunde pu nang chinilo ke la ne hani ne pasik sai phare lahai la nang than-i lo ke. Ai ko Jangja nang ta lahai di nang ho kachingpulo pade anu kaprek han lam kaningje apor pi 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 ti ko nang he. Ne nangtum aphan nang than-i puke ne ke ene si Karbi Anglong Day celebration kedun thang ta langdun longle pusi nang than-i pu ho. Pi apotlo ko pangjong, Ritori ba ning ke-oi long to nang ta chirudun rong ma pira. La ta thekbon ko jubu. Ai ko marli la kali ti ho. Ente kopi apotsi kelangdun longledet mati ho nang ke. Ai ko Jangja lahai a-Karbi pimar atum kulat kebidun pule horlang kejor pajun meren ma ko. Lali ti ko pangjong nang ke nahok le tam ta la hor le paphrang no ko nang ke. Lalo ti ko marli ne si chokchelo program chengche ako si bongthom pathepdet lo ho. Eh, ente la bongthom pathepdet aphi kopilo cheplang ente ho. Kopi alang ma, bang kulat apong rep koi kroi lo ho, WhatsApp lo. Lahenlo si kejun mon iri bulu bu, non ke nang loss lo ke. Ahok lo ko Jangja loss pik lo, laso bongthom jun deraman nente mekjang war thor lo bang apong rep si. Ha, Sunidhi Chauhan lun kelun ke tang bang bong pang bok hot asi ne mek keprang ne ke pulo. Ai ko pangjong nang ta inut a-legend lo ko nang ta. Ko pulang ma Jangja na pulo peta ko pai lo ko. Hello, opai nangtum hem nanglelo ma? Eh, non si hem nangkele lang jo, nang ke nasi do. Ne ladak ne jirpo atum pen lam si than di pai jo. Eh pai, nephan Diphu pen kopilo nangvanpi ke pai? Kopi alang, nang ning kedok nai Diphu kata biscuit si nangvanpilo. Wow, my favorite Diphu Kanta biscuit. Oh, pai, thank you. Non amat hem nangkelo pai, kevanglo de ho. Jubu. Pongjong. Pi mati ho. Nangtum banghini do tha de komarli. Ne hem damlang, ne pai Diphu pen kata biscuit nangvanpi tho, chodamlang ko de. Mo, ne ta kajang ja kong-er hisi. Da, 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 chodam da. Kong-er hisi kalilo, ha ne kong-er ahut pen kechover kata biscuit lo. Laso jangja ta hedi Pongjong, non anta kata biscuit chobomlang ko la.